kacel wek nino ma tye onen kit ma tye nen kwede. Very good. Yeah. Kong namo ka Frankie kong pikipiki nano aye lead en aye leading dano calo cito calo gini ken ken. Frankie Aloko cima lawor. Aloko cima lawor so cime dong pe keto cim kany. Myero alok aloka i cim dok. So now pe wot kare. Maber dan. Kilwongo kakany cut ni Mental Health Run ma watye cako ne aka tye cut man ki jolo ladit CJ ki myel me tekwaro myel bwola. RDC, meno deputy kinwa in full capacity, thanks for coming. Very active. Wanik Ladit Okiroro kinwa ki office pa DHO, thanks for coming, Mr. We appreciate. Dr. Ambrosoni Memorial Hospital. Another Martin kinwa, thanks for coming. Johnny. Very good. The mental health run. Ikiera hope yoro ko mi wa. The mental health. Ene woni kwere ni content. Ni piari yo bichel. Man me dwe ma ba. Bero charo ni apera chaka kalenda pa 1. Ya Gago district. Ini ara matinde. Ngado pa wino ikwere ni ba ba me dwe ma ba. Very good. Ka dong tum ci walego jo mukene dire wadok ka ma mutoka tye wawek bar ci wawiny lok moni manok nok. Joni giwaco ni gin